kukho ingxinano kwindawo yokulindela uncedo kwaye awubanjwa umqathango wokuqelelana kwabantu. Uninzi lwezigulana ngabantu asele baluphele, abanye balala ezitulweni ezibandayo belinde uncedo, bagudikwa kukulinda ixesha elide bavuka umnyele. When we come to collect the medication, since in the morning we are here until now. Ngaphandle kwala majingi qhiwu, esibhedlele silungiselela ukujongana namanani onyukayo yentsholongwane yecorona. Ugqirha Zweli Mkhize utyelele esibhedlele nesinezigulane ze-COVID-19 ezingama-40 kuze kuthi kangoku. Uphinde wakhusela isigqibo sikarhulumente sokuvumela iiteksi zasekuhlaleni zigcwalise abakhweli. Opening up the windows of the taxis, it allows the air to move so that the droplets don't actually stay in the taxi. So we believe that there's quite adequate support to ensure the reduction. Ugqirha Mkhize ukwathe urhulumente uyikhele umkhanyo inkqubela yophando lwechiza lokuthintela lo bhubhane eRussia. IGauteng iphala phambili ngabantu abayi-100,000 abosulelwe yintsholongwane yecorona. OkaMkhize uthi iibhedi kunye nomoya wokuphefumla i-oxygen ziza kuba likhubalo ekuqubisaneni nale ntsholongwane.